Salve a tutti ragazzi, io sono Zombie Master e oggi siamo qui in questo nuovo video Allora ragazzi, siamo qui in questo nuovo video in una mappa che odio Allora, non so la webcam se sta a posto Quindi spero di si Allora, perfetto, una mappa che odio Gli facciamo davvero bene Prendi, non li prendi così, vero? Questa Stanno di sotto Ma io sto prendendo Lui di qua Non fai il H.I Adesso, azione Aspetta, dove è il di sotto? Ma io non capisco che mi sta ammazzando Forse qualcuno che sta sparando Un genio Sì, non trovo l'ultimo ingrediente Perché è tutto nero? Che almeno ho tre pacchetti Vieni con me Oh Madonna Chi era Romagnoli Oh, aiutami a leggere Ti ho messo Guarda Che culo la Juve Ok Ecco il servito L'olicotteri Sì, vabbè Basta mi dici quello che do No, mi piace Metti tutto Metti tutto quello che hai Fatto Zio, dovevo canterare No, non abbiamo preso delle assi Un manifesto in cazzo Pure fuori Oh, io preparo Tu copri Io preparo Aspetta Non metterci Guarda So come si fa Tu copri Eh, non ho staccato la corrente Leggi anche tu Siamo a me Perché non so Vedo la partita E quindi non c'è stato a caso Da quanto leggo qui È uscito muriatico Aspettiamo un po' Dio, sta entrando già la vita Dio, stanno entrando tutti Ah, il giro muriatico Ti cura E la corrente E zio, vieni sotto con me No, sto preparando No, zio devi aprire Dopo, dopo Dopo famo Dopo famo cambio, eh Dopo famo cambio Quando ho finito io E vieni te E vieni te A preparare Mentre io ti copro Il prossimo ingrediente è Oddio Madonna Acido clorido Vero? Sì Acido cloridico E l'ultimo E l'ultimo è questo Allora È l'unico Ora tocca a te Devi salire Adesso Wolf Wolf a terra Ma perché cammina Wolf Se è morto? Ok Ok Sì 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 All'altro non morire No Perché il capitano c'è? Non mi frega un cazzo No Non mi frega niente Non è importante È cucinato? È Sono da caustico È l'unico È l'unica rimasta Io Sì Sì E' un po' Dobbiamo aspettare qui Io prendo Eccola Vabbè Oh zì Vai a preparare tu Io ti copro Ma che cazzo Sto caricando Anzi cambio arma Vai vai Madonna il G36 Quanto ara Il G36 Ara è culi Vai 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 Tu prepara Io ti copro Sì Sì Un attimo Ma io lancio Granata quasi quasi No no zio No no Non fattare Oh io Guarda i danni che ho fatto sotto Cosa non sprecare Ma è questi danni che ho fatto sotto Zio Qua se cosa devo mettere? Non lo so Non l'ho letto Sono qua da betà partita in questo momento Io devo andare a prendere altra Altra roba Devo andare a prendere gli ingredienti Ma vai a preparare Ma non ha detto niente Non be' sti cazzi Io vado a prendere la roba Si vado a prendere sto cazzo Da prendere Da prenderlo in culo in pratica Fammi cura fa Senti io passo dalla finestra No vabbè Questa è colma Mi manca un ingrediente Senti è morto E zio l'ho fatto E devo fare No mi stai Io infatti entro I Andai dall'altro lato Senti No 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 Senti ma intanto io ci sono Intanto attivo la corrente Intanto è inutile Mi copri per favore Mi servi Mi servi Mi servi Mi devi coprire Sto sotto C'è una amareggente Sali subito Arrivo subito Dove sei? Sali E basta Il teaser Mi ha preso Arrivo Scendo Vai vai Prepara Aspetta eh Acidocloritico Acidocloritico Cosa? Cosa ha detto? Sicuro Acidocloritico Sicuro Oh L'ha detto Tre anni prima Madonna Sono tutto ciecato Non vedo un cazzo Ok Vai vai Continuo Ma tranqui Perché stai sotto te? Lì Bulldozer Ok Bulldozer Vieni a preparare Anzi Vabbè Ancora Non serve Vai Madonna Ancora sono scarsi Questi Cloaker Vole ogni maria animale? E ci riusciamo Per me lo possiamo pure lasciar morire Infatti Tanto che devi fare Io tipo sto registrando Però tipo Mi sto vedendo la partita Sto da gaustica Attento eh Attento Attento Ok vai Vabbè L'ultimo Metti L'ultimo Ma è inciampato È inciampato Ma perché Ogni Si lamenta Sempre Sempre falli Gli danno Sempre fallo Si sa perché Allora io sempre fallo Quando posso Pazzesco O zio A me servono Ambo Sento Bulldozer Infatti Sta qua Arrivo Ciao Buldozer Vai Col G36 Ci tiarei culi Ciao L'ho aperto Vai 3.000 4.000 Di danni Madonna Quante Va Va Madonna Madonna L'hai messo l'ultimo Vai Prendi Metti Prendi Madonna Ora tocca a me Tocca a me E poi ce l'andiamo Prende le assi Prende le assi Prendi il tipo delle assi Non so perché Bravo Va Tocca a me Ma se non le amo E non sono andato in casa Quando sto andando in casa Ma io sto qua Non aspetta Ma è inutile fare un coso Lo sai Oh madonna Aspetta la cio granata Che si sa che è affollata la zona sotto Guardi danni No zio Ho ucciso Oh eh senti Senti Io non faccio pietà In guerra Nessuno Può fare Stra Soda caustica La aggiungete Soda caustica Sicuro Io c'ho paura Mi la metto Oddio Che culo Tutto a posto Che culo Mi sa che ho sbagliato Mi sa che ho sbagliato Penso di sì Però dettagli Non è esploso niente Per fortuna Dobbiamo stare attenti Arrivo Non c'è nessuno Acido muriatico Aspettiamo Aspettiamo Ma infatti stanno dietro Ok Acido muriatico Sicuro il 91% Oh cacchio No zio Tra poco granate Anche due No io ce n'ho una Ma perché tu non le porti mai Porti quelle carte di merda Dove perché porti quelle carte di merda Ma cosa ti servono le carte Sì Guarda qui sotto la gente Dov'hai? Via sopra Ci penso io Guarda il Thompson Quante OP contro il cosi Grazie Mi ha salvato il culo Stavo morendo Viene da cura Eh lascio quello di Dica L'ultimo è rimasto Io ci sono un botto Non c'è granata Ok possiamo andarcene Attendo il fulgore Zio prenditi delle ammo Perché qua dovevo resistere un po' Perché non sei kit Un kit? Non mi servono Apri adesso Perché quando non arriva un drug Non mi servono Guarda qua la gente qua sotto Ho fiume già le ammo Come è possibile? Ok Non vedo un cazzo Guarda se moriamo per colpa dei flashbang No mi sono riflesso Io quasi Ok mi sono ripreso Guarda gli headshot che faccio Guarda il polpa Muori Con la shield non vuole amare Vai sali in shield Bravo Eh vabbè si Molte dice il coso Ma non ce ne fai con cazzo Ma lo sa che non lo stiamo registrando Io mi sto vedendo la partita Eccoli bello Senti Io passo dal coso Ho capito Passo dal tetto Ho passato No zio possiamo andare Si possiamo andare Prendi un borsone Prendi Io già ne ho preso uno C'è l'altro Dobbiamo andare a prendere l'altro Clocker di merda Mori Vado a prendere l'altro Madonna santa Come mi stanno violentando No mi hanno arrato Mi hanno violentato Ti prego aiutami Ma no Se non mi aiuti Mi devi aiutare per forza Zio Guarda lo sto tremendo Zio No Dio Ti prego andiamocene Guarda la gente E io sono morto No No non puoi morirmi Guarda la gente che sta qui sotto Sono morto No aspettami Non è che non ti posso morire Ok Ti stavo vedendo io Stavo vedendo io Però per fortuna Ti hanno salvato No dove scappi Col nostro Bastardo Ok Io sto scappando Tu vai al furgone Eh aspetta è un po' difficile uscire Ok sto arrivando Mi sto buttando Cazzo troppo Mi sono buttato troppo Mi sono buttato troppo Ti prego Una corsa No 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 Non ci credo Mi sono buttato troppo Vabbè senti Taglio sta parte Ce la diamo appena Siamo arrivati Alla fine Vattra un po' Acidocloritico Vai portiamo questi intanto Eh ma ce lo inculano Vabbè questo lascelo qua Tanto non ci dicono Anzi Eh Vai Ma qui ne rimane uno eh Te lo dico Eh zio Mi dovessi mani ad aiutarti Ma C'è un bulldozer Aspetta no Mi sta aiutando Mi sta aiutando Perché passi da lì E non passi dal tetto E' perché ho sbagliato Comunque c'è un bulldozer Comunque sto morendo Malissimo Perché mi stanno tipo Stramega stuprando No Ti prego Dammi un kit Un kit fast No non ce l'hai il kit fast Beh Muoviti E' attento al cloaker qua Ho ucciso Ucciso Andiamo Andiamo Corri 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 Oh zio Dove è il camion Eh Dobbiamo aspettare Comunque lì c'è il capitano Che lancerà una granata A caso Ok via Dobbiamo stare attento al coso Non lo aiuto più Eccolo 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 Porta il coso Metti il coso Dai Dai Guarda quanto ci metta ad aprire Andiamo a prendere l'ultimo Così ci curiamo Senti io passo di qua Un forse di kit Ne è pure a me Passo da qua Dove cazzo Troppo storto Senti uso questo Ma Non mi serviva più Perché l'ho preso Porca puttana Prendilo te A me si io prendo solo le ame Scappo Andiamo Io prendo Vabbè senti lo prendo Io scappo No no prendo io Cazzo Si già ammarato il cecchino Praticamente Sì che l'ho preso Ora andiamo Buttati Madonna come l'ago Io mi butto da qua Senza Morire Dio c'è il cecco Come devi correre In questo preciso istante No Rega Eccoci Abbiamo finito Abbiamo finito Ok ragazzi Abbiamo Ho ripreso La registrazione Abbiamo finito È stata una tortura Oddio È stata una tortura Però ce l'abbiamo fatta Livello 100 Livello 100 Livello successivo Dobbiamo fare Eh già Io sono livello 100 Ciao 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 Ciao